Noj qab nyob zoo rau tag nrho rau kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav coj los piav tham txoj me dab neeg Hmoob tus cawm seej, uas nyob li Hmoob tus cawm seej tus ntawm no ces kuj yog ntu ib. Kuv yuav muab piav thiab tham sib txuas zws no rau lawm tod, es cia kuv ib tsoom me phooj ywg soj qab taug lw mloog Hmoob tus cawm seej ntu ib no kom mus txog nyob rau ntu xaus seb kuv yuav muab piav tham tau txawv thiab lom zem zoo mloog mus raws li cas. Yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov coj caw nqua hu yaum tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws, nej txhua leej txhia tus tsis hais yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Hmoob tus cawm seej ntu ib ntawm no seb kuv yuav muab piav tham tau txawv lom zem thiab muaj ceem zoo mloog mus raws li cas. Ua tsaug ntau. Nyob rau sab Zij Pees txawm muaj ob tug niam ntxhais npaj tus kheej zoj zeeg yuav tuaj mus saib niam tais yawm txiv dab laug lawv rau lub zos puag sab nraum ub, es saib lawv puas tseem noj qab nyob zoo li qub lawm, vim rau qhov tau ntev kawg nkaus lawm uas tsis tau mus saib niam tais yawm txiv dab laug lawv li. Ces hnub no lauj, nkawd thiaj li tau npaj zoj zeeg yuav tuaj mus saib niam tais yawm txiv lawv nyob rau puag sab nraum ub no lauj, ib ob hnub tso mam li rov qab los. Mas nyob rau ntawm nkawd tus txiv lawm no mas yeej tseem nrog nkawd nyob, tiam sis ua hauj lwm ntau dhau lawm, ces los tsev qee pliag qee pliag xwb. Ces thaum no nkawd tuaj mus lawm, ces nkawd yeej tsis qhia rau nkawd tus txiv paub li thiab. Tiam sis nkawd kuj tau hais rau tej niam hlob niam ntxawm hais tias nkawd yuav tuaj mus saib niam tais yawm txiv dab laug lawm ib ob hnub tso nkawd mam li rov qab los. Ces yog tias thaum twg tus txiv los txog, yog tias nkawd tsis tau los, tus txiv ho xav lawv qab tuaj no los tus txiv mam li lawv qab tuaj. Ho yog tias tsis lawv qab tuaj no los nyob twj ntawm vaj ntawm tsev no xwb, nkawd mus ib ob hnub ntawd xwb nkawd yuav rov qab los lawm, tsis tias nkawd khiav li. Ces thaum lub sij hawm uas nkawd hais li ntawd tag rau tej niam hlob niam ntxawm lawm, ces nkawd txawm tau taug kev si tuaj mus rau puag tom niam tais dab laug lawv lub zos lawm lauj. Ua li cas nkawd taug kev tuaj mus txog ntua nyob rau ntawm ib lub zoov uas yuav hla tuaj mus rau tim niam tais thiab yawm txiv lawv lub zos. Tiam sis ua li cas thaum nkawd tuaj mus txog ntua nyob rau ntawm lub plawv zoov ntawd xwb, txawm pom kiag ob tug txiv neej ntag dhia rheev pem qaum kev los txawb ntua hauv plawv kev nrov tauj. Thaiv kiag nkawd ob txoj ncauj ke, ib tug nyob kiag nram qab ib tug nyob kiag rau pem ntej ntag. Ces tus pem ntej txawm tau noog rau ob niam ntxhais ntawd hais tias, Ob niam ntxhais, neb yuav taug kev tuaj mus rau lawm qhov twg? Ces thaum no tus leej niam thiaj li tau teb rau tus nyob rau sab pem hauv ntej pem hais tias, Wb ob niam ntxhais yuav tuaj mus saib wb niam tais yawm txiv dab laug nyob rau lub zos sab nraud xwb. Neb yog leej twg ua li cas neb los thaiv wb kev thiab kav tsij zam kev rau wb yuav maj mus, nyob tsam ib pliag ces tsaus wb ntuj lawm. Thaum no lauj, ob tug txiv neej yawg ntawd txawm luag ib leeg ib suab nrov nrov ua o o o no rau tag nrho thiab txawm hais rau ob niam ntxhais ntawd hais tias, Neb txhob xav tias neb yuav taug thiab hla txoj kev ntawm no mus yooj yim. Yog tias neb xav dim yam tsis raug teeb meem thiab tsis raug mob li cas no ces kav tsij raws wb qab los rau nram hav nram no xwb. Tag ntawd neb yuav mus qhov twg neb mam li mus. Thaum no lauj, ob niam ntxhais ntawd tsis kam lauj, ces tos nco xwb ob tug txiv neej yawg ntawd txawm los tuav nkaus ob tug niam ntxhais ntawd thiab rub zog rau nram qab kev ntag. Ces ua rau ob niam ntxhais ntawd ces quaj qw nrov li nrov thiab thov txoj kev pab, leej twg tuaj txog ze no ces thov kom pab nkawd, nkawd raug neeg phem ua phem rau no ntag lauj. Ces kuj cuag li muaj txoj hmoo thiab txawm muaj ib tug tub hluas ntag loj siab ntshua, yog ib tug uas hnav ib ce khaub ncaws khaub khaub hlab thiab sia ib rab riam ntawm duav xwb, los txog ntua txoj kev pem toj no ua li cas no ob lub suab qw mas qw thiab quaj nrov tas zog thov txoj kev pab nkawd nkaus xwb. Nws thiaj li ib nyuag los nram hav no saib seb yog ua li cas, yog nab tom los yog muaj teeb meem dab tsi tiag lauj. Thaum nws los txog ntua nyob rau sab nram no, xauj no ua li cas pom ob tug txiv neej txawv txawv npog ntsej muag zoo zoo, lawv sib rub sib nim nyob rau sab nram no ces ua rau duav siv tej ces plam tag, ya liab vog rau qhov txhia qhov chaw xwb. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li tau rho hlo nws rab riam nrov seeb hauv hnab riam los thiab ntag, thiab tau kiag rau ob tug neeg phem ntawd hais tias, Neb yog leej twg cia li khiav mus tam sim no, Yog tsis li ntawd kuv cuam kiag kuv rab riam no tuaj mus ces neb ob lub caj dab ntawm ko tu nrho ntag hos. Thaum no ib tug txawm npau taws ceev ceev vim lub sij hawm ntawd nws tab tom yuav luag tau lawm. Ces nws thiaj li tau hais rau tus hluas nyob rau sab pem hais tias, koj tus me nyuam Kas Yaus ntawm ko, koj tsis tau paub dab tsi, qhuav tsis tau twg twb tsis tau paub ua ntsuj los thab ntau. Tsam ib pliag kuv xa khiav nram no tuaj mus ces koj caj dab tu pem ko, ua ntsuj los saib ntau tsam mob qhov muag li thiab. Ua cas hais li ntawd rau tus hluas nyob rau sab pem thiab lauj. Ces thaum no thiaj li ua rau tus hluas nyob rau sab pem npau taws pes vog, nws thiaj li tau rho nws rab riam ntag, cuam zoj pem no tuaj mus nrov fwj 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 pem no tuaj mus rau ntawm tus yawg uas tab tom khoov zoj mus nwj rau tus hluas nkauj hauv. Lub taub hau tseem haj ua dub nciab nciab, yos zog rau tod yos zog rau tod, rab riam nrov plhuj ntsiaj rau ntawm taub hau xav nws ti nkaus ko lauj. Ces ua rau tus yawg ntawd siav tu nrho ntawd lawm, vim rau qhov tsis nco qab los mus tiv thaiv tus kheej nyob rau lub sij hawm ntawd li. Ces nws thiaj li siav tu nrho, ua rau ntshav ces ntws si ntawd. Thaum no thiaj li ua rau ib tug nyob rau sab tod saib zoj tsis tau, yog tias tsis xa tus hluas pem no kom siav tu ua ntej mas nws yuav tsis tau txoj kev zoo nyob kiag li ntag. Yuav tsum xa tus yawg pem no mus cuag hauv dab teb ntej tso, ob tug nram no yog poj niam xwb tsis muaj txuj dab tsi, mam li xa tom qab twb tsis lig. Ces thaum no tus yawg ntawd nws thiaj li tau rho hlo nws rab ntaj nrov sib hauv hnab ntaj los ntag, yog ib rab ntaj dawb paug, thiab vam hais tias khiav nram no los mus ces xa nws kom tus yawg hluas nyob rau sab pem caj dab tu nrho no ntag. Tiam sis ua li cas thaum nws fiav nws rab ntaj yuav los mus txog rau ntawm tus yawg hluas ntawd xwb, txawm pom kiag ib yam dab tsi ya ceev li ceev nrov fwj npaum nkaus li xub hneev tom no tuaj mus, xa nws nrov nreeb ua rau nws tawm txim liab pes vog rau ntawm tus yawg hluas ntawd hauv ntej. Thaum no ua rau tus neeg phem ntawd nws mam li ua tib zoo ntsia ua li cas, pom ib tug txiv neej yawg laus taws, hnav ib ce khaub ncaws tshaj sab dub, npog ntsej muag zoo zoo tib yam nkaus thiab ntag. Taug kev si pem los nres nkaus nyob rau ntawm tus yawg hluas ntawd hauv ntej, ntsia ntsoov tuaj mus rau nram tus yawg neeg phem uas tab tom yuav phem rau ob niam ntxhais ntawd thiab tus yawg hluas pem no. Tus yawg neeg phem ntawd twb tsis nco qab faj txog dab tsi li, ua li cas tos nco xwb, tus txiv neej yawg laus tsawv ntawd nws twb tswm nws ib lub stej vij npog ya nrov fwj pem no tuaj mus ces nrov phooj, xa ua nws tus yawg ntawd ya ib tes mus ntsawm nkaus ib tsob ntoo ntawd, ntuav kiag khaws ntshav poob nrov poog siav tu nrho lawm xwb lauj. Ua rau tus yawg hluas khaub hlab pem no mas ceeb tag li, xav zoj tias tus no yog leej twg ua li cas txuj yuav mus siab luaj li. Nyob li ob dag deb pem no, yoj xib teg pem no xwb, es twb yuav ua rau tus yawg sab nrad ya kiag ib tes mus ntsawm kiag ib tsob ntoo, ntuav kiag ib khaws ntshav nrov txhej thiab poob thav siav tu nrho li ntawd. Ua li cas yuav txawv luaj li tsis tau pom dua li. Tej txuj nws yog txuj dab tsi tiag lauj? Thiab tus neeg ntawd puas yuav ua phem rau peb los tsis ua li lawm lauj? Thaum no ces tus yawg hluas ntawd thiaj li tau txhos caug ntua thov tus yawg laus tsawv ntawd hais tias, thov koj tseg peb txoj sia thiab lauj, txhob tua peb lauj, tus tij laug los tus txiv ntxawm txiv hlob lauj, vim rau qhov peb tsis yog neeg phem, peb yog neeg zoo xwb. Twb yog tias kuv pom ob tug neeg phem ntawd tab tom yuav los ua phem rau ib niam ntxhais nyob rau sab nrad, es kuv los pab xwb, tiam sis kuv tsis muaj txuj dab tsi li. Tiam sis kuj zoo qhov tias kuv cuam kuv rab riam pem no mus ncaj rau ib tug lawm thiab, es nws siav thiaj li tu ua ntej lawm xwb. Koj yog leej twg, thov koj txhob tua peb lauj. Ces thaum no tus txiv neej yawg ntawd nws thiaj li tau maj mam hle nws daim ntaub npog ntsej muag. Ua li cas thaum nws hle nws daim ntaub npog ntsej muag ntawd tag nrho xwb, ib niam ntxhais nyob rau sab nrad nkawd pom, nkawd ces sib tw quaj thiab sib tw dhia los mus khawm tus txiv neej ntawd xwb lauj. Ua rau tus txiv neej yawg khaub hlab hluas pem no, nws ces xav tsis tag li, xav zoj tias tus ntawd yog leej twg tiag ua li cas ob niam ntxhais yuav sib tw quaj los mus khawm xwb. Yog nkawd txiv los yog nkawd tij laug los, yog nkawd tus txiv los, los yog tias tus neeg ntawd nws txawj khawv koob, es nws ua khawv koob rau ob niam ntxhais ntawd lawm thiab, thiaj li ua rau nkawd sib tw quaj sib tw dhia los mus khawm thiab los yog li cas lauj? Thaum no tus yawg laus tsawv ntawd nws thiaj li tau nug rau ib niam ntxhais ntawd tias, koj niam, me ntxhais neb puas ua li cas? Thaum lub sij hawm uas tus yawg hluas nyob rau sab pem nws hnov li no, nws thiaj li tau paub tau kiag lawm hais tias tus ntawd ces txawm yog tus leej niam nrad tus txiv ntag. Tos nkawd nim sib tw quaj luaj li, los yog nkawd tus txiv ne? Nkawd tus txiv tus neeg uas muaj txuj tshaj li kawg nkaus li sav. Thaum no tus leej niam thiaj hais tias, koj txiv wb tsis ua li cas, twb yog tias muaj tus me tub khaub hlab pem ko nws los pab tau wb lawm thiab, es wb thiaj li tsis raug ob tug neeg phem ntawd ua li cas, thiab zoo kawg nkaus qhov koj tseem lawv peb qab tuaj thiab. Yog koj tseem tsis lawv peb qab tuaj thiab mas ntshe peb sawv daws twb tuag tag lawm, vim rau qhov wb los tsis muaj txuj, tus me tub pem ko los nws tsis muaj txuj thiab. Tiam sis zoo siab kawg nkaus li koj txiv qhov uas koj tseem lawv peb qab tuaj, tuaj pab tau peb lawm thiab, yog tsis li ntawd mas tsam no xyov peb zoo li cas tag lawm. Thaum no tus leej txiv thiaj li tau nug rau nkawd ib niam ntxhais tias, koj niam, me ntxhais peb yuav rov qab mus rau nraum zos tso los yog hais tias Me ntxhais neb yuav mus kos tau rau nraum niam thiab txiv lawv lub zos sab nraud xwb. Thaum no ces tus leej niam thiaj li tau teb rau tus leej txiv tias, Koj txiv, tam sim no tej teeb meem no twb tshwm sim li no lawm thiab ces zoo nkaus li tsis kaj siab pes tsawg li, ces cia peb rov qab mus rau nraum zos, mus nyob ib ob hnub kom ib nyuag kaj siab zog tso, koj mam li ua me ntxhais ib luag es peb sawv daws tuaj mus saib niam thiab txiv lawv ib ob hnub, peb sawv daws mam li rov qab los, vim rau qhov tias tej kev no ces nws txaus txaus ntshai dhau li lawm. Yog tias koj tsis ua ib luag ces yuav tsis tau luag lawm thiab. Ces thaum no lawv peb niam tub ntawd txawm sib tham li ntawd txawm npaj tus kheej zoj zeeg yuav rov qab los mus rau nraum zej nraum zos ib ob hnub tso, mam li rov qab tuaj mus saib niam tais yawm txiv lawv dua no lauj. Ces thaum no tus leej txiv thiaj li tau los mus noog rau tus me nyuam tub khaub khaub hlab ntawd hais tias, Me tub, koj lub npe hu li cas thiab koj tuaj qhov twg tuaj? Zoo nkaus li kuv tsis tau pom koj dua li. Zoo nkaus li koj tsis yog cov neeg nyob rau hauv peb lub teb chaws Zij Pees ntawm no, ua li cas koj hnov ib ce khaub ncaws txawv txawv los yog tias koj yog tab sis koj txom txom nyem koj hnav li ko xwb, thiab ua tsaug qhov uas koj tseem los pab kuv ib niam ntxhais ntawm no thiab. Ces thaum no tus me nyuam tub khaub khaub hlab ntawd thiaj li tau teb rau tus txiv neej yawg ntawd tias, Txiv hlob, kuv tsis paub tias kuv lub npe hu li cas thiab kuv nyob rau qhov twg, kuv lub xeem yog xeem dab tsi kuv tsis nco qab li lawm. Txij li kuv paub los ces kuv yeej tsis muaj npe nrog leej twg hu, yeej tsis muaj xeem nrog luag tej tuav li. Luag tej ntsib kuv ces luag tej hu tias me nyuam ntsuag. Cov siab zoo ces muab yus hu me tub, cov siab phem no ces muab yus hu ua niag ntxim ntxub thiab niag tsov tom thuam aws no xwb. Ho muaj tej tug kwv yau thiab tej tug muam yau uas lawv pom txog yus dej siab dej ntsws thiab lawv nyiam txog yus no ces lawv muab yus hu ua tij laug no xwb os txiv hlob. Thiab kuv tsis nyob ze rau ntawm cheeb tsam thaj chaw ntawm no, kuv taug kev deb tuaj heev tuaj li. Yog li ntawd koj thiaj li tsis tau paub thiab pom kuv dua. Thaum lub sij hawm uas kuv los txog nyob rau ntawm thaj chaw no, hnov koj ob niam ntxhais tau quaj thiab qw thov kev pab. Yog li ntawd kuv thiaj li los xauj saib yog ua li cas rau nkawd ua li cas nkawd yuav quaj thiab qw nrov luaj li. Thaum lub sij hawm uas kuv los txog ces pom ob tug txiv neej li ntawd xwb, es kuv thiaj li tau rho kuv rab riam yuj mus rau raug ib tug lawm, ces tus ntawd thiaj li tau tuag lawm. Ho ib tug ces nws thiaj li tab tom yuav los muab kuv tua nyob rau lub sij hawm ntawd ces koj ho tuaj ncav li ntawd xwb. Thiab ua li cas txiv hlob, puag ta koj tuaj txog ntawd koj yoj tes xwb, ua rau tus neeg phem nyob rau sab nrad nws cia li ya mus ntsawm ntoo thiab poob thav siav tu nrho lawm xwb. Cov txuj ntawd nws yog txuj dab tsi tiag ua li cas yuav txawv ua luaj li? Kuv loj hlob luaj no tsis tau pom dua li, cas tej txuj ko yuav mus txaus ntshai luaj li. Nyob nyob es yoj tes pem no xwb tus neeg nrad cia li tuag yam hais tias tsis tau siv dag zog li. Thaum no tus txiv neej yawg ntawd thiaj li tau teb rau tus tub hluas uas khaub khaub hlab ntawd hais tias, Me tub, nyob rau ntawm cov txuj uas puag ta uas koj pom kuv yoj tes ntawd, es ua rau tus neeg nyob rau sab nrad ya plho thiab tuag kiag ntawm chaw ntawd no mas, nws ib co txuj koj tias tsis tau siv dag zog li. Tiam sis ntawm koj tus neeg siv ntawm ko lawm no mas, nws yuav tau siv dag zog sab nruab nrog lawm os. Vim rau qhov cov txuj no no mas nws cov txuj zog nruab nrog lawm. Mas yog koj yog ib tug neeg muaj txub no mas koj yuav pom puag ta kuv siv na, yuav ncho kiag ib tauv pa dawb paug. Tiam sis tias koj yog ib tug uas tsis muaj txuj no mas koj yuav pom kuv yoj tes dawb tes do xwb. Mas qhov tseeb tiag lawm no mas nws yuav siv sab nruab nrog lawm, mus tua tus neeg sab nrad lawm. Tus neeg sab nrad yog cov neeg uas tsis muaj txuj siab pes tsawg no ces thiaj li tuag kiag ntawm chaw xwb. Tiam sis tias nws yog cov neeg muaj txuj siab thiab no ces nws kuj tsis tau tuag nyob rau lub sij hawm ntawd, thiab yog tias nws muaj zoo tib neeg heev neeg los pab nws lawm no mas nws yuav rov qab ciaj sia txuas mus ntxiv. Tiam sis yog tias nws tsis muaj zoo heev neeg los pab no ces heev kawg tsis dhau peb hnub xwb nws txoj sia yuav tu nrho lawm thiab na. Ces thaum no tus tub hluas uas khaub khaub hlab ntawd thiaj li tau nug rau tus txiv neej yawg ntawd tias, Txiv hlob, yog li ntawd cov txuj puag ta koj siv ntawd yog txuj dab tsi tiag? Koj puas yuav kam qhia lub npe txuj tias yog txuj dab tsi rau kuv? Thaum no ces tus txiv hlob ntawd thiaj li tau hais rau tus tub hluas khaub khaub hlab ntawd tias, Me tub, tau kawg na, ntawm lub npe txuj ntawd no ces nws yog cov txuj xib teg vij npog na me tub na. Uas cov txuj xib teg vij npog ntawm no no mas nws yog ib co uas muaj kuab kawg nkaus, nws yuav muaj tshuaj txhaum nrog rau lub xib teg lawm. Xib teg vij npog no mas nws yuav muaj tsib qib na, ua xws li vij npog ib, vij npog ob mus ti nkaus rau vij npog tsib. Lub xib teg vij npog tsib no no mas nws yog lub muaj zog dua ntais na. Vim rau qhov ntawm cov txuj no no ces nws tsuas yog muaj txog vij npog tsib xwb, tiam sis nyob rau ntawm cov vij npog ib xwb, yog tias cov neeg nrog dig tsis muaj txuj li no ces tib ntsawm tes xwb tus neeg ntawd yeej tuag tau tib yam nkaus. Ho tus pog ta ntawd kuv siv txog vij npog plaub nkaus lawm, nws thiaj li tau tag lub neej txo sia lawm. Yog li ntawd, cov txuj no lub npe hu tias xib teg vij npog. Yog tias koj tuaj ua me tub koj tsis muaj chaw nyob chaw mus lawm no los koj los nrog txiv hlob nyob los laib kawg na. Koj los ua txiv hlob ib tug tub kawm, txiv hlob mam li qhia txuj qhia ci rau koj. Tom qab ntawd yog tias koj ho xav tau ib lub npe nrog luag tej hu thiab no los txiv hlob mam li tis ib lub npe rau koj los laib kawg os me tub. Ces thaum no lauj, tus me tub khaub khaub hlab ntawd nws thiaj li tau zoo siab kawg nkaus, nws thiaj li tau txhos caug ntua thiab pe tus txiv hlob ntawd ib pem, vim rau qhov tus txiv hlob ntawd tseem kam tis ib lub npe rau nws, thiab tseem yuav coj nws mus ua ib tug tub kawm thiab nrog nws nyob no lauj. Ces lawv txawm sib tham li ntawd tag ces lawv thiaj li tau npaj zoj zeeg los mus rau puag nraum tus txiv hlob ntawm lawv lub zej zog lawm. Los nyob tau kiag ib hnub xwb ces tus txiv hlob ntawd twb tau los hais rau tus tub hluas khaub hlab ntawd tias, Me tub, nyob rau hnub no ces txiv hlob yuav coj koj mus rau pem tsev kawm na, yuav coj koj mus kawm txuj ci tes taw lawm ntag. Vim rau qhov tag kis xwb ces koj niam hlob peb twb yuav rov qab mus saib niam tais yawm txiv lawm. Yog li ntawd ces kuv yuav coj koj mus rau pem lub tsev kawm tes taw pem, yuav muaj cov xib fwb laus lawv qhia txog txuj ci khawv koob ntau tsav ntau yam. Koj kav tsij mus kawm ua ntej na, kuv los txog kuv mam li lawv qab tuaj. Ces thaum no tus me tub ntawd nws thiaj li tau teb rau tus txiv hlob hais tias, Txiv hlob, yog li ntawd yuav mus rau tsam twg? Ces thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li tau hais rau tus me tub ntawd hais tias, Mus tam sim no lawm ntag me tub. Yog tias koj tsis muaj dab tsi nqa ces wb cia li mus tam sim no lawm xwb, vim rau qhov tias qhov no rau pem tsev kawm tub ntsuag pem los nws tsis yog qhov uas ze kiag li thiab, nws yeej deb tsis tsawg thiab. Ces thaum no tus txiv hlob ntawd txawm mus cab kiag tau ib tug txiv nees los ntag, kom tus tub hluas ntawd nws caij. Tiam sis tus me tub ntawd nws tsis paub caij thiab lauj, vim rau qhov nws ib txwm yeej tsis tau caij nees dua li. Ces thaum muab nws los rau nws caij ces nws kuj tsis tau paub caij thiab. Ces thaum no nkawd ob leeg thiaj li tau sib koom caij ib tug, thiab coj tus me tub hluas ntawd tuaj mus rau puag pem lub tsev kawm. Lub tsev kawm ntawd lub npe hu tias tsev kawm Samurai no, uas yog lub tsev kawm tub ntsuj muaj suab nrov npe tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Zij Pees. Nyob rau lub sij hawm thaum tus txiv hlob ntawd tau coj tus me tub khaub hlab ntawd tuaj mus txog ntua nyob rau ntawm lub tsev kawm tub ntsuj Samurai ntawd, cov tib neeg uas lawv tau tuaj mus kawm tub ntsuj nyob rau lub tsev kawm ntawd kuj coob kawg nkaus li thiab. Puav leej yog ib co uas txeej teg siab mus rau ib laj dav lawm xwb. Tshuav kiag tus me tub khaub hlab ntawd nyuam qhuav tau pib qib ib, mam li maj mam xyaum thiab maj mam pib mus kom txawj thiab keej ib yam li cov ua ntej ntawd no ntag lauj. Thaum lub sij hawm nws coj tuaj txog ntua xwb, ces nws txawm coj tuaj mus txog ntua rau ntawm ib tug thawj xib fwb laus ntag, thiab txawm hais rau ib tug thawj xib fwb laus hais tias, Ntawm no nws yog kuv ib tug thawj tim, kuv nyuam qhuav coj tuaj kawm nyob rau thawj hnub thawj no xwb. Yog li ntawd kuv muaj hauj lwm maj thiab tam sim no kuv yuav rov qab mus rau puag nram vaj nram tsev tso, cia ib ob hnub tom qab no kuv mam li rov qab tuaj. Yog li ntawd kuv tso kuv tus tub kawm ntawm no rau koj saib xyuas na thawj xib fwb. Thaum no tus thawj xib fwb laus ntawd thiaj li tau noog rov qab rau tus txiv hlob ntawd hais tias, Yog li ntawd koj tus tub kawm ntawm koj lub npe hu ua li cas? Sim hais nws lub npe los rau kuv hnov seb. Ces thaum no lauj, tus txiv hlob ntawd nws tsis pom qab yuav teb los twg li lauj, vim rau qhov tus me tub khaub hlab ntawd nws twb tsis muaj npe, nws twb tsis paub tias nws lub npe hu li cas. Tsuas yog tias muab hu me tub me tub me tub no xwb lauj, ces tsis paub li. Ces nyob rau lub sij hawm no ti tes ti taw lawm thiab, yuav tsis pom qab yuav ua li cas, vim rau qhov lub sij hawm thaum nws zoo li no lawm, ces yuav tsis pub kom daig txhua tus tuaj no yuav tsum muaj npe. Ces thaum no nws thiaj li tau hais rau tus thawj xib fwb ntawd tias, Tus me tub ntawm no lub npe hu hais tias Cawm Seej no thawj xib fwb loj. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus, nej cov uas soj qab taug lw koom kuv los txog ntua nyob rau lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es nyob li Hmoob tus Cawm Seej ntu ib ntawm no no ces kuv muab coj los tham cheem tseg ntawm no ua ntej tso, vim rau qhov kuv xov tooj no daig dhau li lawm, tham tsis taus li lawm ces kuv muab cheem tseg ntawm no ua ntej tso. Peb mam li npaj siab thiab tos mloog ntu yuav los tom ntej no. Yog ib ntu uas lom zem thiab muaj ceem zoo mloog kawg nkaus, tseem zoo mloog tshaj ntu ntawm no ob peb npaug lawm thiab. Yog li ntawd, txawm tias kuv yuav muab tham tau txawv rau li cas no los sawv daws los mloog los cai los nyoog thiab ua kev lom zem xwb. Kuv tsis tau muaj dab tsi yuav los tham li yom. Kuv tsuas tias rho xov tooj no coj los kaw ces cia coj los tham no xwb. Txawm tias tham tau zoo li cas no los sawv daws ua siab ntev mloog. Tom qab no txhob nco qab nias like thiab subscribe rau kuv, txhawm rau qhov kom kuv thiaj muaj dag muaj zog yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Ho yog tias koj yog ib tug uas thaum nyiam mloog lawm no los nws thiaj li yuav xa ncaj qha tuaj mus rau tom koj lub me xov tooj yom, koj thiaj li yuav tau nrog kuv koom mloog ua ke. Mam li nyob zoo nej sawv daws, ua tsaug ntau.